Үһү биэһинэн аймах дьоммут, доҕоттор, дьүөгэлэр эдэриттэн эмэниттэн тиийэ бу бүгүн саҥа ыалы истиҥник эҕэрдэлии, амарахтык айхаллыы, үөрэ-көтө уруйдуу кэлбит бука бары ыалдьыттар. Мин алгыс сиэрин-туомун оҥоруом иннинэ эһигиттэн көрдөһүөхпүн баҕарабын. Бары чуҥкуруоҕум, наскыйыаҕым, налыйыаҕым, арыллыаҕым. Мин Алгыс сиэрин оҥорор кэммэр туску диэтэхпинэ хатылыыр буолуҥ, уруй-айхал, айхал мичил, уруй-туску диэтэхпинэ хатылыыр буолуҥ диэн көрдөһүөм. Күүтүүлээх күндү күммүт тиийэн кэллэ, тиксэн кэллэ. Бүгүн Хатылы сиригэр биир саҥа саха ыала эбилиннэ. Онон бары чуҥкутук эрээри иччилээхтик, истиҥник ытыспыт кыаҕынан өссө төгүл оҕолорбутун эҕэрдэлээн кэбиһиэхпит. Таатта улууһуттан Чычымах нэһилиэгиттэн төрүттээх аҕа ууһа Гуляевтар, Үөһээ Бүлүү улууһуттан Оҥхой бөһүөлэгиттэн төрүттээх аҕа ууһа Евдокимовтар бүгүн уруу уруу буолар уруурдаһар күннэрэ кэллэ. Ол түгэнигэр биһи туоһу буола турабыт, биһиги дьоллоох дьоммут. Ангелина уонна Николай бэйэ-бэйэлэрин көрсөн дьылҕа хаан ыйааҕынан харахтарынан хайҕаһан, сүрэхтэринэн сөбүлэһэн олус да үчүгэй бу киһи көрө-көрө астынар ыала буолан эрэргититтэн Мин үөрэбин, киэн туттабын уонна бүгүн ис сүрэхпиттэн туох баар айылҕам күүһүн барытын эһиэхэ анаан саҥаран-иҥэрэн алгыс сиэрин-туомун оҥоруом. Былыр биһиги саҕалар Холумтаны үстэ эргийэр сиэрдээх туомнаах этилэр. Бастакы эргиир Килбик кэрэ кийиит кыыһы хаҥас илиитигэр саарба тириитин тутан дуу, саһыл тириитин тутан дуу сиэттиһэн бу үскэ тиэрдэр эбит. Ийэ гынна хотун ийэтэ кийиитин сиэтэ сылдьан аан дойду иччилэрин кытта, ол аата сир-дойду иччилэрин кытта аан алахсын хотуну, маҥан маҥхалыыны, бэдэрдээх биэбэрини, аан мичийэни, күөх боллох уу иччилэрин, сир-дойду баай байанай иччилэрин, эрэкэ-дьэрэкэ сир симэхтэрин сибэккилэр иччилэрин барытын билиһиннэрэр, биири да хаалларбакка этэр эбит. Ол өйдөбүлүн кийиит кыыс бу үс тымтыгы тутан батыһарыгар көстөр эбит. Иккис эргииригэр тиэргэн иччилэрин ийэ кынна кийиитигэр билиһиннэрэр эбит. Онно кини этэр эбит, бу тиэргэн иччитэ сорсуннаах, суон хаан, түһүмэл тойон сэргэччитэ эйигин атыгырыы көрбөтүн, биһиэхэ кэрэ киһи буол, киһи киһибит буол, дьоһун кийиит буол диэн өйдөбүллээх эбит. Эйиэхэ ити кыбыыга турар атыыр үөрэ эйигин атыгырыы көрбөтүн, эйиэхэ сиэллэрин өрүкүтэн иҥэрсийэн атыҥырыыр курдук туттубатынар хата төттөрүтүн эйигин иҥэрсийэн. иччилээхтик бу биһиги киһибит, биһиги кийииппит, биһи бэйэбит оҕобут диэн араҥаччылыы, арчылыы сылдьалларын көрдөһөр эбит. Итиэннэ этэр эбит, былыр атыыр оҕус эн мөҥүрээн, буору тиҥсирийэн, бурҕаат оҥорон Килбик кийииппитин куттаама, хата төттөрүтүн, эн киниэхэ күүс-көмө буолан, киниэхэ харыстаа, араҥаччылаа, ыарахан кэмнэргэ быыһыыр-абырыыр биһиги кириэппэспит буол диэн көрдөһөр өйдөбүлү этэр эбит. Үһүс эргииригэр дьиэ иччилэрин кытта билиһиннэрэр эбит. Эриэдэй Бахсыыла диэн дьиэ иччитэ хотуну кытта уонна баараҕай баай Бахсы тойоннуун дьиэ иччитэ тойону кытта билиһиннэрэр эбит. Бу дьиэлэр үһүөлэрэ муннуктара эйиэхэ оҕотох да кэмҥэр, ас астыыр да кэмҥэр, таҥас тууйар кэмҥэр, оҕоҕун иитэр, оҕоҕун кытта хаалар кэмҥэр бу дьиэ эйиэхэ сылааһынан сылаайдын, эйиэхэ көмөлөстүн, Эн куруук үөрэ-көтө, бэйэҥ кыттыыппыт дьиэ хаһаайката буолан, дьиэни иччилиир киһи буолан олор диэн киниэхэ эмиэ өйдөбүл биэрэр инник сиэр-туом баар эбит. Ол өйдөбүлү биһиги билигин 22 биирис үйэҕэ бу 2002 сыл ахсынньы муоһетты күнүгэр толорон көрүөхпүт. Онон мин Николай ийэтэ Ангелинаҕа хотун ийэтэ Акулинаны ыҥырарбын көҥүллээн уонна эйиэхэ бу Үрүҥ солко маҥан былааты биэрэбин, бу былаат өҥүн-дьүһүнүн курдук куруук биһиги Ангелинабытын сырдык хаар курдук уһайбыт улуу кайаах Алампа эппитин курдук таптал символын хоһоонор үрүҥ туллук курдук куруук аартыгы барыта сырдык кэрэ, ыраас буоллун диэн. Кинини хаҥас илиитигэр туттаран бараҥҥын, Ангелина кэлэн иһэҥҥин бу үс тымтыгы миигиттэн ылан бараҥҥын холумтаны үстэ биир ол кэмҥэ мин уол аҕата Николайтан көрдөһүөм этэ, Маспыт аҕыйаҕынан аныгы кэмҥэ куоракка холумтаны уот отторбутун улаханнык көҥүллээбэттэрин өйдөбүлүнэн бу испиискэни ылаҥҥын ити Бохорооской оту буруолат тоҕо дьаҕа кураанах холумтаҥҥа хаантарарбыт сыыһа. Онон дьаһаҕалаан ити Бохорооскойды ыл, мантан эбэм диир. Дьэ ол кэнниттэн буруо тахсарын кытта Кулина үнү батыһа Ангелина кийииккин ылаҥҥын хомунтаны үстэ эргийэргэр көрдөһөбүн. Бу былыргы сиэр-туом. Аныгы сахалар үйэ ааспыт ырыһаҥы диэн аҕаланна. Ийэ гынна кийиитин килбик кэрэ кыыһы холку былаатынан ылан буола хаалар. Сир-дойду иччилэрин кытта билиһиннэрэ бастакы эргиинэн хаамар. Биһи чуумпуран туран көрөбүт. Кинилэр холумтаны тула хаамаллар. Ол кэмҥэ Николай Буҕараастыктан сыппы аҥарда таһааран умуллубаккына оҥорон ис. Иккис эргиирбит кэллэ тиэргэн иччилэрин кытта Сомсунна суон хаан түһүмэл тойон сэргэ иччитин кытта сылгылары, сүөһүлэри, тиэргэҥҥэ баар кыыллары-көтөрдөрү, сибэккилэри, мастары оттору кытта билиһиннэ үһүс эргиирбит саҕаланна. Дьиэ иччилэрин билиһиннэрэр. Бу киһи дьиэбит, бу киһи ааммыт, бу киһи түннүкпүт. Манныйан аны бу күнтэн ыла хаһаайын буолаҕын. Биһи күн күбэй, биир эрэллээх хотун киһибит буолаҕын диэн дьэ уонна миэстэтигэр илдьэн уолга туттаран кэбис. Кини эйиэхэ кийиит буолбут өйдөбүлүн ити оҥордо. Дьэ, аны билигин Ангелинаны уонна Николайы мин манна ыҥырабын. Ангелина кэлин. Бүттэрэ кэлин. Бу үс кынтыгы тутуһаҕас. Уонна эдэр Николай аҕабар тиийэрэ айбыт аҕаҕа аны билигин эһиги холумтан уотун Уол отто. Николай, Кыра Николайга үөрэтэр хайдах оттору былыр эбитэ буоллар атынан чокуурга кыым саҕан кыаҕа түһэрэн кыаҕа түһэрэн тиэргэнэ буолтун аха кыаҕа түһэрэн Уот кыыһын ылан уот оттоллор эбит. Аан бастакы уоту отторгун көҥүллүүбүн. Ангелина долгуйаҕыт, кэргэнин буолбут Эрэллээх доҕорун оттубут уотугар үс күн тыккын биирдии-биирдии Ангелина умат бэйэҥ. Улахан уокка уонна кыттыһыннаран ити сир-дойду иччилэрин ылынным диэнэн туоһу этэҕин. Иккис тымтыгын уматан ситараатыма, тиэргэн иччилэрин ылыннын. Аны дьиэ иччилэрин ылыннын. Дьэ уонна холумтаҥҥа умата түһэн баран ууран кэбиһээр, дьэ уонна миэстэтигэр баран олорун, эһиги иккиигитигэр эһи уолгутугар мин эһиэхэ анаан алгыс сиэрин-туомун оҥоробун. Былыр-былыргыттан быйылгыга диэри урукку хонуктартан бу кэрэ үтүө түгэҥҥэ диэри Иһиигинэн илдьийэн сылааскынан ырытан аал уоппут айыы аймаҕы саха дьонун сэргэтин араҥаччылаан-арчылаан кэллин күлтэллэ көмөр сэттик көбүөрүннүк суорҕан кыһыл түһүмэх Аан баһырҕас, хахай хаҕынньах, хахтан тимиэрийэ, бырдьа-бытык, аан уххан тойон эһэкээниэм. Көрдөһөбүн Биһи оҕолорбут Ангелина уонна Николай саҥа ыал буолбуттарын түстээн, үс саҕа төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр, түөрт саҕа төрүөҕэр үөрүүлээх күнэ диэн араҥаччылаан-арчылаан биһиги буол биһиги көрөн мичик күн тула көрөн күлүм аллай Уонна эйигин арыылаах алаадьынан холумтаны тула күндүлээтэҕим буоллун, үөр-көт, уотуҥ күлүбүрээ, сырҕаа, умай. Оҕолорбут туһугар итиэннэ намыһын аан хотуммут сахалар аан бастакы бастыҥ аспытын саламааппытынан эмиэ айах тутабын күндүлүүбүт. Үөр-көт, сырҕаа, бичик күн. Күлүгүрэ Аан хатан тэнирийэ махтал Это Хахалар барахсаттар таҥарабыт үрдүк айыылар сир-дойду иччилэрэ буолаллар. Айыыһыт, Иэйэхсит, Дьөһөгөй хаҕа таҥарата, Айыы Хотой, Улуу Сорон, Улуу Суорун сүҥ дьааһын, Дьылҕа Хаан, Олум Хаан уонна тохсус халлаан хаттарыгар олорор Үрүҥ Аар Айыы Тойон оҕолорбун Араҥаччылыы ырыт, арчылыы ырыт, куруук кинилэргэ санааларын хоту барыта табылла турдун, туппуттара тахса турдун, үлэлээбиттэрэ түмүктээх буоллун диэн көрдөһөбүн. Уонна кымыһынан айах тутабын. Үөр-көт, бэттэх көрөн мичик гын, антах көрөн күлүм аллай, оҕолорбутугар бу түгэни үйэ-хаас тухары хаалар курдук өйдөбүллэ биэр араҥаччылаах чылаа, кинилэр айыы таҥаралаах буоллунар диэн көрдөһөбүн. Сир-дойду иччилэрэ Бу хатыы халлааҥҥа баар айыыһыт таҥара эйигиттэн ис сүрэхтэн көрдөһөбүн. Хам айыыһыт оҕолорбутун дьоллоо, киһиэхэ хаамый дьоло диэн Уҥа-хонноҕун аттыгар ох сааны кыбытан, оҕо уол оҕону төрөтүү киһиэхэ хаамый дьоло диэн хаҥас хонноҕор кыбытан, кыптыый кыбытан кыыс оҕону төрөтүү буолар. Оҕолорбут аҥал ыал кэннэрэ кэлэн оҕолоннунар, кэннэрэ кэлэн сиэнниннэр диэн көрдөһөбүн. Уонна Боҕуруоскай сытынан сыт-сымар таһаарабын. Бу эмтээх от хомуһун ап өйдөбүлэ куруук араҥаччылыырыттан оҕолорбутун Аны аартыктартан көрдөөбүт. Сиэҕи маҥан аартык. Бу биһиги үһүс халлааҥҥа олорор сахалар айыыбыт. Эн баар буолаҥҥыт тыһыынчанан сылларга үтүмэн үйэлэргэ биһиги быста-быста алҕанан кэллибит. Сахалар диэн Биһиги баарбыт диэн атын омуктартан итэҕэс гына, кыммат гына эрэллээхтик сананныбыт. Онон мин Дьөһөгөй Айыы сиэринэн бу маҥмаҥан эмиэ ыраас таптал курдук, сырдык таптал курдук үрүҥ өҥнөөх Сиэринэн кэмсик таһааран, сыт таһааран эһиги уйдуубун айхаллыыбын мин оҕолорум Ангелина уонна Николай. Уойгыт алҕаабытын үйэҕит тухары сүрэххитигэр илдьэ алгыһым тиийдин. Бу мин алгыһым диэн өйдөбүл сирдээх өйдөбүл дьиҥ-дьигэр мин айыылар уонна иччилэр алгыстарын бэйэм нөҥүө ытык чыыбыстаан тыл иччитинэн эһиэхэ тиэрдэбин. Үөр-көт анал хатан да биэриэ бырдьыбытык. Тохсус халлааҥҥа олорор үрүҥ аар айыы тойон Саха элбээтин, саха илгииригэр бу маннык түгэннэр эрэ өйдөбүлү уонна кэскили инникини этэллэр. Уруу уурааҕа уруурааҕа уу чугаһа ордук диэн биһиги өс домоҕо тыллаахпыт. Бу Бүлүү бөлөҕүн кыыһа уонна биһи Илин Эҥэр уола ыраах-ыраах ытар улуустар холбоспуттара бу таҥара бэлэҕэ. Хахалар. Хахалар элбиэхтэрэ, эттиин-сиинниин, куттуун-сүрдүүн, күүстүүн-уохтуун, өйдүүн-санаалыын ураты оҕолор төрүөхтэрэ. Ол туһугар мин алгыс сиэрин туомун оҥордум. Оҕолорум Ангелина уонна Николай киһи киһитэ буоллун, дьон дьоно буоллун. Ханнык да ыар кэмҥэ тулуйуҥ, туруулаһыҥ. Олоххо араас барыта кэлиэҕэ. Олох көнө хонууну туоруур эйгэ буолбатах. Моһол, оһол хайаан да баар буолар. Ону тулуйар улахан таптал. Бэйэ-бэйэҕитигэр наһаа маарыннаһар ыраас сэбэрэлээх да дьоҥҥут. Бу сүктэр кыыс Ангелина бүгүн кэлбит бу хаар маҥан ып-ыраас сып-сырдык Сүктэр таҥаһын былаачыйатын курдук эһи ыраастык олорун. Бэйэ-бэйэҕитин хаһан даҕаны мөлтөтүмэҥ. Ким эрэ туох эрэ мэһэй кэллэҕинэ алгыһы анаан мин эһиэхэ күрүө оҥордум. Ол аата үрүҥ көмүс сүлдьүгэстэринэн айыылартан түһэрэн кэбиһиэ оҥордум. Эһи билигин күрүөлэннигит, эһини билигин ким да кыайбат, туох да кыайбат. Ол иһин эһи ыарахан да кэмҥэ бэйэ-бэйэҕитигэр үчүгэйдик сыһыаннаһыҥ диэн тапталгын харыстаан диэн, олох биирдэ бэриллэр диэн өйдөбүлү тутуһуҥ диэн, оҕолонуҥ уонна дьоллоох буолуҥ диэн балгыспын түмүктүүбүн уонна эйиэхэ бу буруону Бу алгыс сиэрин оҥорор хомуһуннаах бэйэм эрэ аатын билэр тэрилбинэн эһини арчылыам араҥаччылыам. Кырдьык, интигэ хоҥкуйун, миниһини хоҥкуйун. Бу иһин хоҥкуйар буолбатахпыт. Эһиги айыыларга эһи күрүөлэннигит диэн сөпсөһөр бэлиэҕит диэн өйдөбүл этэр. Хамаан күүһүнэн бэйэм хайдах айыырбынан алгыс оҥордум, дьоллоох буолуҥ, эһиги өйдөһүҥ, өйөнүҥ. Бастакы тапталы харыстаан, бу күнү олохтуун аргыстаан, кэргэнниин биһилэх кэттигит, кэргэним эн мин диэн эттигит, ырабыт кэскилин тэринэн, ыгатык олоххо тирэнэн, бу баҕа санаабын толору бар дьоннуу дьоллоох буоларым. Ыарахан кэмнэргэ өйдөһүҥ, ыксары баар буолан өйөһүҥ, мэһэйи кыайарга хоһолонуҥ, мэлдьитин биир буолан дьоллонуҥ, Ырабыт кэскилин тэринэн, ыгатык олоххо тиирэнэн, бу баҕа санаабын толорум, бар дьону дьоллоохтук олорум, бар дьону дьоллоохтук олорум. көрдөһүөм этэ кыыс ийэтэ Светланаттан Сельман бу кэлин буолар. Ити кымыһы ылаҥҥын хамыйаҕа ылан кэбиһиэххэ. Ити боҕуруоскай оту ылан кэбис. Уонна айах тутаргар мин көрдөһүөм этэ. Оҕолор үстүүтэ кып-кыратык оҥордум. Биһиэхэ илгэлээх үрүҥ илгэ аһа күүс-уох биэриэҕэ. Айылҕаттан аҕалыгыз бэйэм кыргыска диэн. Күндү Акулина уонна Николай кэлэҥҥит бу кытыйалаах аламаатыларгыт эмиэ олорбутугар айахта тутун эрэ. Дьэ уонна Николай ийэ кынныгар чороону биэр, Светлана үстэ эмиэ оҥор оҕолорун кэнниттэн чороонноох кымыскыттан иисэ. Дьэ, оҕолоргор аҥатын этэ уох аламаатытын биэри, оҕолор кыратык амсайын. Светлана долгуйар. Дьэ, ууран кэбиһиэххэ, андалыга. Дьэ, күндү төрөппүттэр, эһиги наһаа дьоллоох төрөппүттэргит бүгүн эсэ оҕолоргут да кэрэлэр эбит. Дьэ, мин көрдөһүөм этэ билигин биһи оҕолорбут аан бастакы бэлэхтэрин тутар үөрүүлээх түгэннэригэр эһи бары туоһу буолабыт. Онон мин бастакы бэлэм туттарылларыгар көрдөһүөм этэ Акулина уонна Николай Гуляевтартан. Дьэ, килбик кэрэ кийии кыыскытыгар аны эһэ оҕоҕут буолбут, оҕоҕут тэҥэ буолбут киһиэхэ тугу бэлэхтиигитий? Уонна тугу этэҕитий? Ангелинаҕа Это Эттилэр биһи күндү кийииппитигэр, кэрэ киһибитигэр, оҕобутугар бэлэхтиибит. Эн биһи уолгутун үчүгэйдик аатан, таҥаһын-сабын бэрийэн, куруук кылаас астаах буол диэн уонна Куруук үчүгэй көстүүлээх буоллун диэн иннэ сап, кыптыы уонна сүүтүк хол букатын маллаах эһиги бэлэхтээбигит диэн ити Акулина толкуйан иһиллибэккэ хаалбыт буолан иһэр. Аны билигин тыл барар Светланаҕа Ангелина ийэтигэр. Күндү оҕолорбун, саамай кыра кыыспын Ангелинабын, күтүөппүн Коляны, Ыал буолбуккун бүтүтэн кэлэн долгуйан эҕэрдэлиибин. Дьоллоох ыал буолуҥ, баай олохтоох буолуҥ, кыраһыабай, доруобай оҕолордонуҥ. Миэхэ сиэннэрдэ бэлэхтээн уонна күтүөппэр бу бэйэм бэлэхпин туттарабын. Булчут буолан дьоннорбун аһаттаа, үөрдэ-көттө сырыт. Доруобай буоллун, олоҕун Yeah. Булчут буоламмын мин кыыспын Ангелинаны аччыктатыма диэтэ. Куруук элбэх астаах Хонор хоноһолоох, ыалдьытымсах дьон буоллун диэн аха быһаҕын бэлэхтээтэ. Бу үчүгэйин. Дьонон эһиги бастакы бэлэххитин үйэ араас тухары, 50 сыл, 60 сыл, 70 сыл уура сылдьын диэн алҕаатаҕын буоллун. Төрөппүттэргэ махтал. Аны мин билигин бүтэһик тылы этэбин босхол Киһи оҕолорбут Ангелина уонна Николай аан бастакы. Ыалдьыттатар, биһини аһатар сандалылара буолар. Онон мин тылы биэрэбин инибэр. Мин быраатым кини хаан быраат. Николай Гуляев. Мааны киэһэнэн манна мустубут чугас дьоммут, төрөппүттэрбит, аймахтарбыт, бары билэ чугас табаарыстарбыт, бүгүн бу биһиги ыал буолбут маанылаах киһибит маҥнайгы остуолугар барыбытын сандалы остуолбутугар ыҥырабыт. Туох баар бары кэрэни, бары бүтүн кытаанах доруобуйаны, кэлэн иһэр саҥа дьылынан бары дьоллоох буолун. Дьэ, алгыс баһа сыаланнын, бүгүн өссө үчүгэй эҕэрдэлэр кэллинэр оҕолорбут олохторо сырдык ыраас аартыгынан айаннаатын оҕолоннунар бары киэн туттар саха ыала Гуляевтык биир гына кинилэри биһи бүгүн алгыаххайын үчүгэй тылларынан этиилэрдэ этиэҕиҥ, кэскиллэрдэ кэпсиэҕиҥ, дьоллоох буоллунар биһи оҕолорбут Ангелина уонна Николай Гуляевтар. Алгыс баасыланнан! Тускул! Уруй Айхал! Айхал Мүсүл! Айхал Тускул!